Bo anili, bo dili, di gorbor sonar rega bana jai hon puroni buro buriye. Ei sonar regabo bana gele alolo dulolo gonni monni hojpabi bari jai di gorbo manuchunor a itto hudumo unor. Din mon ek guri jinghani gongebar dara je dijonore jodon bani di oi. Halik se doge hudu ar jinghani gonge jaide. Dole thakke thakke nijor posabagunor gorbogun sip no pocche guri bap ma itto hudumor dojo somajor mutole guri dine pele gelo. Te ajole hottoman suge te paribogoi? Porore hotto dinei ajole te hi suge te paribogoi? Na suge jinghaniyan sunjuge gonge neje paribogoi? Sar mul hoda hole sip purileyo sip no pucche oi, bangi holeyo ribeng girgire udi. Nitto din edokken hobor udi ele har ba gom lagibo? Hi din han pologi buji no pacchi a duri no pacchi oi utti. Nijo nek nijo ji sip no pucche guri pele gelo Unakoti moelor Masmarar Horoi sorattun Nihar Chakmar mokku badi mile Chakma. Ta nekku Nihar Chakma gorbogunore hingiri aji hujiye ragebo sei side gurinei ham gora jeye. Sei pijedi gelle helli ta mokku ta nijor dibi jigunore sip no pucche guri hudu pele gelo, hudu luk dilo. Ham pele enei gorot luminegi saidi ta dibi ji oba hoba oinei agon. Indi ta mokkore hottali hottali guri dagineyo hono ro no pelo. Dole sene buji parilu bana haborani habor muuri gum jatte dokkin guri pele jeye. Sei jere ecchi Pechartol thanat jeinei missing complaint goregoi. A indi hoboronalot abor heinei hiyoi juni hono jagat degile ta mokku badi mile Chakmare 6009705510 ei mobile number bot hobora hobor guri dibar hojoli gorilu dangu Nihar Chakma. Ei hoboronalot gonatte ubatte bege somar podi follow guri thago Jumsudok Times loge. Patturu turu. Nihar Chakma mo nangan. Accha, te te mor problem otte mui do iyo jeyong. Iyo mo muli soro idu ai buccho. Te sittun ei ai. Ei senotte de. Te sittun ene do phone gorle busy no pang. Mui do ta mobile an noyo dorong, noyo icchu. Mui hobor no pang. Mane sondego laginei, moro ekka sondego lage. Sondego gurinei te je jeyong mui hamot. Mane je sondego lagki aro no lage. Ui prothom mamare operation-ot nejeyong. Te hono mui tare lagodo no pang, ei mo jibonottun pijer gorongor. Iyo, hoi, hoi, hoi. Gorot lungini, tomma hoi, Rupo. Te sebeden mo jibotte gumjar, gumjar, sangedi bichonanot habor ekkan enyen guri pelli, lamba gurinei, lamba gurinei pele bolai. Er poredi mui enyen guri dorongor, jangor. Sange nei, hottali dagong do mo mokkore, hottali, hottali guri sange nei. Ha, iben hi olo, hi olo, hi olo? Nei adami unore. Ha, hi olo do, he sittun ekka bab-bei ma-bolok, pele ekka iye gocchu. Er age tor hono sidokken morotte hoda hoi, sidokken hono sondeho elo ni tor, se agedi? Sondego eje aro ne eje. Hittey mui jatte guri ta mobile ano duri no parong mui. Jeyede olode homole helli? Helli, helli hoita lokkene jeyo siyen kirani ne mor monot agede 2ta ba 1:30ta sanyen obo. Dinot? Dinot. Accha, mui lungong ide 3ta bajette. Kanchanpurottun. Te muiyo hodo law no pangi. Sotik guri mui tedung do mui jebatte no dilung. Thik age, te oi hikku doj bab-bei idu hi hobar sebede judi hono jagat pele? Ha, ju ju bab-bei ma-bolok. Ekkena se milebore badi Chakmare ekkena pele ekka duri dibade ai.